Una parte andare ma. Ma non cheret addritzare, dai! Come stai?